Na beungèh ni? Dok na beungèh ni? Berat dah, Bang. Nyang beutôi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi awsahat tariqa lit talibin, wa sahalal manhaja sa'adati bil muttaqin, wa basyara basairal musaddiqin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ka lom. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina bi kulli asir, bi jahi basyirin nazir. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat, talib wa talibah, man ijtama'a huna fi hazal makan, ban bandum rahimakumullah. Al-muqaddam, pertama sekali, mari geutanyoe bandum senantiasa saban-saban, sabe-sabe, terus-menerus geutanyoe selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neupeugöt langèt nyang sangat manyang, teuma jih tan seuleumpang hana. Langèt nyang manyang soe keuneuk tumpang, bumoe nyang reungang soe keuneuk rata. Pike lam sarong soe keuneuk takat, ija lam lipat soe keuneuk kira. Terkecuali ban bandum nyan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe bandum sehat badan, badan cukup rayeuk-rayeuk, serta sehat pikiran. Pikiran juga sangat mantap semuanya. Sebab hana arti badan rayeuk meunyoe pikiran hana pah. Sering geutanyoe kalon jameun uroe nyoe, ureueng Islam badan gab-gab that dum, tapi akai lagèe akai hantu beuleue. Teupeue dan yakin, hakul yakin, khususnya Kota Madya Jakarta Bayu Blang Rimueng, gét-gét akai. Tangkira lagèe nyoe bandum masa donya, teumaté ho nyang tajak, gét, ulôn tuan rasa keu Daud di teungoh keudroe saboh-saboh lam tanoh. Karena brat udép nyoe. Karena udép lam donya nyoe meunyoe hana akhlak, meugaboh asèe hana yum. Maka paling penting geutanyoe beugeuboh yum lam Allah. Hanya hai ka kaboh haba lom. Nyoe lôn keunan tu. Beuka, na cinta keu Nabi? Hai, hai, keudeh keu ngieng, hai, keudeh keu ngieng, bèk peugah haba. Nya, ban bandum na cinta keu Nabi Muhammad? Ci tunyok jaroe nyang cinta keu Nabi. Nyang hana bri lom. Ci tunyok jaroe nyang cinta keu Nabi, beuceueng gatot. Ha. Ka? Beutôi. Jadi, meunyoe cinta geutanyoe keu Nabi, salah saboh geutanyoe cinta keu Nabi seumaté. Ha? Meunyoe hana seumaté, nyan bohong. Ha, nyang keujih malam nyoe lôn buktikan, meunyoe adék bandum cinta keu Nabi, adék seumaté meunyoe. Meunyoe hana seumaté, nyan bohong. Berarti peugah mantong. Hana trép peugah haba, bah? Ha, duek peugah haba. Jadi, geutanyoe ban bandum mangat geuboh yum lé Allah beugét akhlak. Nyang keujeuet tajak keunoe, tajak keudeh, nyang penting tanyoe beuna makna kepada agama Allah. Maka nyang pertama, ban bandum tanyoe bèk bosan-bosan tapeurayeuk agama Allah. Sebagai contoh malam nyoe. Nyoe malam nyoe ka padum uroe nyang lalu, Droeneuh mak ka siap-siap. Peue siap? Walaupun neupeugah dakwah kon bak meulasah. Karena dakwah nyoe hana meusti meulasah jih. Ha, dakwah nyoe hana meusti ureueng chik. Aneuk-aneuk miet pih deungoe. Mama aneuk miet pih deungoe. Karena agama nyoe milék Allah. Kon milék Muhammad. Kon lagèe ureueng meukat meujun, ureueng meukat meujun geubuliek-buliek malam, jak pulo beungoh. Ha, lagèe buet engkau mak keurobah. Ha, lagèe ureueng peubuet Jafar bin Antoh, lé geubuliek malam, jak pulo beungoh. Nyoe agama nyoe kon geubuliek Nabi, kon lé geubuliek Nabi, jak bagi keu nyoe kon. Islam bukan milik Muhammad. Islam telah ada jauh sebelum Nabi Muhammad ada. Islam telah lahir ratusan tahun sebelum Muhammad lahir. Jadi malam nyoe tabicarakan tentang Islam, peue aneuk miet, peue ureueng chik, ilôn lôn jak. Hai na nyang bak TK peugah boleh peugah jak. Bak SD boleh peugah jak. Karena Islam nyoe milék bersama, nyang keu malam nyoe adik-adik beukabuk-kabuk lé that. Ha? Ha, maka kebersamaan teungoh malam nyoe, mari nyoe ban bandum beugét ngon Allah, salah saboh syarat beugét ngon Allah, peue nyang geuyue lé Allah takeureuja, nyang geutham tatinggai. Salah saboh nyang geuyue lé Allah, seumayang limong mubèk neukeubah, raseuki mudah atau janda. Nyan paling penting. Nyang keuji geupeugah lam syair ureueng jameun, peudong seumbahyang kon keu bimbang peutimang meugang. Peurintah Allah keupada geutanyoe hamba limong boh watèe meuteuntèe dalam siuroe, sibeurangkasoe lam nanggroe wajéb tajaga, sibeurangkasoe lam nanggroe tinggai seumbahyang, wajéb tariwang barangkajan wajéb takada. Uroe Jeumeu'at dum umat jak u meuseujid, malingkan lamiet aneuk miet ngon kaum nisa. Limong boh watèe. Nyang keuji hubungan tanyoe ngon Allah, sabe-sabe bèk putôh-putôh. Lagèe ilmu WA jih, WA tanyoe ngon Allah, 24434. Dua seumayang suboh, peuet seumayang leuhô, peuet seumayang asa, lhèe seumayang meugreb, peuet seumayang isya. Jadi adék-adék lôn bandum, lôn peugah tanyoe bèk bohong. Ci tunyok jaroe adék-adék bandum nyang na seumayang bak limong boh watèe. Ci tunyok. Meunyoe hana bèk tunyok. Ka jeuet. Nyan kala. Nyoe keu masa-masa produktif aneuk tanyoe, nyoe gohlom bohong nyoe. Sabab jih meunyoe aneuk miet, umu 7 thon u yup, gohlom terkontaminasi sifat binatang. Nyan hana jiteumeungeut lom, lagèe na droe. Tapi ka jiteumeung SMP watèe nyan ka jih ngon seuleundeng. Nyang keuji malam nyoe ka lheueh, hana, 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 hana. Ha? Meunyoe meunan pun, nyang keuji tatanyong bak aneuk, nyoe keu masa-masa mak nyang hék pih. Meunyoe watèe reubong hana teumé ngieng, watèe ka jeuet keu trieng, hai lé dah ya. Hana geutanyoe lé. Maka malam nyoe adék-adék lôn ban bandum, cinta keu Nabi, ban bandum tanyoe bèk tinggai-tinggai sembahyang. Beurayeuk, bèk tinggai-tinggai nyan lagèe nyan jih. Nyan barô cinta keu Nabi. Bèk peugah cinta keu Nabi. Ha? Ka. Nyan nyang peurtama. Alian lom salah dan salam mari geutanyoe bandum tapersembahkan kepada salah sidroe Rasul yang mulia, yang terlebih, yang terpilih, yang terkasih, pahlé jin, pahlé insan, pahlé alam ban sigom donya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, baru. Bèk peugah-peugah mulut. Krek, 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 ha? Nah, maka bandum tanyoe beutameuseulaweuet Nabi. Thon nan Nabi Muhammad? Thon nan Nabi Muhammad? Siapa nama Nabi Muhammad? Nabi? Nah. Sabab na teungku pernah kejadian, dia thon nan Nabi Muhammad. Mae teungku. Ah, jadi, malam nyoe tapeugah peringatan Maulid Nabi Muhammad. Keupeue? Supaya tanyoe meutamah cinta keu Nabi. Maka, mari bandum tanyoe bèk bosan-bosan takheun seulaweuet Nabi. Seterusnya, salah dan salam lom kepada al dan sahabat beliau sekalian. Tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, nyang ka mulai lom. Peue nyang karu that ilèe. Iya, meunyoe meunan ka maté di tu. Teungku, ilôn peubaloe Nagan Raya. Ayo, ayo lé moto teungku, lagèe lam laôt. Makanya meunyoe karu hana keudeh aju, tengok jaroe teungku, damoe dakwah-dakwah, hai miak deungoe ni. Dakwah yuk. Bu, bu. Karu ya, Pak? Jadi salam dan salam lom kami persembahkan kepada al dan sahabat beliau sekalian, tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar di sisi Allah nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe sapat tu. Ulama mak hana ramé ni. Sidroe, sidroe, sidroe geucok pulang lé Allah. Nyang na meutamah ramé uroe nyoe, jimeureu'ah, beureu'u, beureuguh seupôt tu. Peureute ureueng jahé, meuidup jok tan. Ureueng jahé uroe nyoe teungku lagèe timoh bulan na ujeuen. Ureueng alim, saboh-saboh kureueng bil Allah. Nyang lam ban-ban nyoe lom, Profesor Doktor Muslim Ibrahim. Ka dua bak Allah. Soe na beuhe lé nyoe jaroe lôn geulantoe Profesor Doktor Muslim Ibrahim. Ana cukôp jai mak ulama hayeue-hayeue ka geuwoe bak Allah dum. Ileumèe ka lam tanoh. Abu Tanoh Mirah ka geuwoe bak Allah thôn 89. Thôn nyan lôn ék bak Abu. Karena lôn jak beuet phôn mak habéh SD. Meurumpok geularan di gampông sarjana desa. HSD keu sarjana desa. Lheuh beudôh keudéh Tanoh Mirah, thôn 83 ya. Beuet-beuet thôn 83 sampai 90 sekian, 94 beudôh u Lamno. Lamno Jaya. Pesantren Budi Mesja, Masjid Janget Lamno Jaya. Pimpinan almarhum Abu Ibrahim Ishak. Thôn 94. Meuteumé meudawa ngon Abu 3 thôn. Sehingga Abu na pernah geunaséhat kamoe-kamoe ban beuet-beuet, geukheun lé Abu. Nyoe salah saboh nyoe jeuet neuingat. Nyoe watèe ureueng jameun. Ilôn pernah deungoe, kheun Abu, "Hai teungku-teungku dua, nyoe droe-droe ban-bandum nyoe, lôn amanah bak droeneuh, droeneuh meulagèe sidom lih meulisan bak binéh pluek." Perbandingan jih meunoe, meunyoe sidom lih meulisan bak binéh pluek, meulisan hana beueng, geutanyoe hana maté. Tapi meunyoe talih u dalam, talih u teungoh maté teuh. Maka tanyoe teungku-teungku lagèe geupeugah lé gurèe bunoe pimpinan, tatunggu-tunggu keudroe walaupun aneuk miet. Bèk lé aneuk miet nyoe saboh mai bu. Kon? Tapi jaga aneuk kan? Jadi kheun droeneuh nyan, nyang peunteng droeneuh tunggu-tunggu droeneuh. Ceuramah-ceuramah droeneuh. Kan nyan. Udép droeneuh, ha. Tajak ubé lé tapak, taduek ubé lé punggong, tajak ubé lé pulingang, tapingang ubé na ija krong. Bèk jak reuncak ija krong gob. Nyang keujeuet Abu almarhum, meuseulét nyang keujeuet nyan. Sabab biasa geutanyoe mak teuntèe bak dayah, tameurunoe seulét, tameurunoe keuraté, han wi. Pakon han wi, nyoe kana nyan ka brok akai dua. Nyang manok-manok dah jipak. Hana meurumpok ureueng, pulang meurumpok kali. Nyang salah saboh. Ha, jadi nak nyang meunoe-meunoe. Hai beutôi-beutôi teungku, ureueng-ureueng alim nyang ka jeuet ata nyan bela diri, nyan hana masalah cit, karena hana brok akai tu. Maka meunyoe teungku-teungku nyang na sidroe teumpat tu, bèk deungon teungku. Nyan ka perlu. Cit-cit perlu. Nyan ka karu, ingat. Thon karu. Yuk, yuk, yuk. Hana buku. Nah. Nyang meukeutulông mak meunoe, teungku nyang na sidroe teumpat tu nyoe geupeumulia. Jadi, bèk tapeugah jih keu teungku hana masa depan. Nyoe nyang sayang. Sabab jinoe paham ureueng manusia bangai tu. Geutanyoe jok aneuk beuteungku ataupun jak jok aneuk bak beuh hana masa depan. Masa depan nyan mak kon mak abang tanyoe. Sabab meunoe muphom ureueng, hana masa depan diajok aneuk bak beuh deuk. Nyang keujeuet teungku-teungku uroe nyoe tu watèe takalon lam dayah habéh deuk ureueng. Tajak bak rumoh Abu Paya Pasi, Abu Paya Pasi teungoh geutheun deuk. Tajak bak rumoh Abu Mustafa Putéh, Abu Mustafa Putéh teungoh deuk. Abu Kuta Krueng teungoh deuk, bukan haba bangai, ya. Malah mak meunyoe jeuet keu teungku bèk tanggong, cukôp jah rezeki. Tapi bèk tanggong. Nyan kalon Abu Tanoh Mirah, uba tu. Meunyoe mantong na Abu Tanoh Mirah tu sangat-sangat tu. Lagèe tanyoe jak bak gampông nyang na jrat, jrat nyan na kayèe rayeuk, nyan yo tu. Ban tajak lam gampông, pat jrat, nyan pat bak geulumpang, bak bulunyén, bubé raya, nyan yo tu. Seuram that, takot teubiet hantu. Mana cit jameun, ban tajak bak dayah uma, upo-upo abu, ban keuteubiet pun tambah meusangak-sangak mandum. Ubé-bé na teungku ipeugah Sapuddin Padi di Kurek. Top teumpat hukôm Abu Tanah Mirah. Nyoe ka geulabang lé Abu Tanah Mirah, nyan na meusawa-sawa lé ngon mandum nyoe, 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 nyoe. Abu Blang Bladeh, tunduk Tanah Mirah. Nyoe lôn peugah beu. Abu Aziz Samalanga, tunduk Tanah Mirah. Jameun. Na saboh keulompok ureueng nyungka kajak. Tanya mantong lé Tanah Mirah. Geujak tanyong hukôm bak Abu Aziz Samalanga. Rupanya mak meutuah nyang kalon takzim ureueng jameun. Dari Samalanga, Abu Aziz kan kecil tu. Tapi tuha Abu Tanah Mirah masalahnya. Geubeudôh di Samalanga saboh moto bé, geujak u Tanah Mirah buet-buet. Geujak seurahkan hukôm bak Abu Tanah Mirah. Masya Allah, nyan kalon takzim jameun. Keujeuet donya jameun hana leupah kafé u Aceh. Peureulèe taneuk kalon kafé, jak u Blang Lancang, Blang Lancang muboh cok minyeuk. Nyang keunan jak. Tapi donya uroe nyoe ubena kafé-kafé ka meusaho u Aceh tu. Malah lheueh tsunami, cukôp jai kafé. Malah donya uroe nyoe, keudè-keudè nyang tapeudong ubé manyang-manyang tu, dia bubui, meutuléh bak keudè, kafé. Nyang hinan nunggu ngon hiburan mantong kafé. मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया। मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया। और ऐसा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रात में नैन छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया। और ऐसा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रात में नैन छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। Nyang datang aku sama, sama. Nyang keujeuet jameun mak hana leupah kafé u Aceh. Tapi uroe nyoe hana peue-peue ngon dua. Neuci keujak u Sabang, nyan i Sabang, nyan bak binéh laôt na ikheun Gapang Beach. Pantai Gapang. Nyan teungku cukôp jai kafé-kafé tu, ya ada paéh keunan. Wow. Hai mak itu, lu bebas. Di awak tanyoe beu ilong lam mulut nyoe limong go kau Sabang tu. Babah thot. Hai mak meutuah nyan ada ka trok bak penyeberangan, nyan ureueng tanyoe ka bloe tukir raya lé phon. Tukir raya tu lagèe gunong. Nyan bloe kacamata itam ka babah. Ah, dong dia selfie singèk meunoe, singèk meunoe, geutanyoe ka lagèe kambing. Nyang keujeuet tanyoe ureueng nyang teupeu dah iya ayo itu kena mendung, jimai mendung. Ha, nyang keujeuet mari nyang ban bandum, walaupun donya ka maju, tapi nyoe lagèe droe tu. Walaupun maju, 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 asai pèk sampai maju tamah RI. Meunyoe maju tamah RI, nyoe ka baik. Nyoe ureueng nyoe teungku saboh-saboh tamah ka baik. Neukalon pat di Matang, Pekangan Selatan. Na sidroe aneuk muda Darul Aman, nan jih Effendi. Nyoe bak YouTube na. Ibuet di teungkot 7 thôn. Tapi uroe nyoe kai tamong kafé. Kai tuwoe kupiah rayeuk, ka haleluya, haleluya. Ini memang masalah. Nyang keujimak deungon na teungku-teungku lam gampông, deungon na balai-balai beuet, geutanyoe mantong seunang até tu. Nyoe lagèe malam nyoe neukalon. Tapi bayu nyoe tuboh hana teujalok dalam punggong iték teubiet lé. Bereh wéh bayu tu. Meureueng jak beuet mantong bayu, oh hon tajak na ureueng bayu. Lôn jak u Tanah Mirah ramé ureueng bayu. Lôn jak u Lamno, lôn jak u Labuhan Haji tu. Cukôp jak ureueng bayu. Meunyoe meunan bayu nyoe aman. Nah, karena bayu nyoe teungku hana keunong virus lom. Hana mabök lom. Hai takurong, hai tabibu. Ureueng takurong, tabibu, han sép dulu. Maka ureueng nyang takurong nyoe peue? Nyoe takurong keu agama. Hai makna jih meunoe, nyang keujeuet deungon na teungku sidroe sapat teuk, geutanyoe geusayang lé Allah. Nyoe lagèe malam nyoe, malaikat geujak rata gampông, geujak kalon. Geujak peupeuleumah bak Allah. Ka maté Allah hana geuteupeue. Bak geujak, "Ya Allah, peue malaikat lôn, ilôn ka lheueh peuriksa, ya Allah, neujak lé droeneuh rata-rata gampông neujak, teuh gampông nyang na beuet, teuh gampông nyang na majelis taklim, teuh gampông nyang na dakwah, teuh gampông nyang na maulud. Tapi, ya Allah, di Bayu Blang Rimueng, meunyoe takheun gampông Rimueng yo tu. Hai Rimueng kon teudeungoe mantong yo tu. Tapi nan tangai Rimueng." Ya, teuntra-teuntra Allah, asadullah, singa-singa Allah. Nyang geukheun asadullah. Lagèe contoh toh, Hamzah, Saidina Umar, nyan asadullah nyan. Singa-singa Allah. Nyang keujeuet malam nyoe, nyoe singa-singa mandum. Ha, meunyoe meunan peue nyang keujeuet malam nyoe meuhana cok teuh. Di Bayu nyoe mantong beureh bila Allah. Nyang keujeuet mak, bèk bosan-bosan keu agama. Karena agama nyoe brat. Nya, perjuangan keu agama hék. Ha, malah kadang-kadang saya, meunyoe ka keunong peunyakét donya, cuma galak tan lé keu agama. Apa keunoe dan keu agama nyoe hana peureulèe. Meunyoe jinoe kana teungku di Aceh. Aneuk-aneuk muda peugah peue? Hanjeuet tapatéh lé rukon iman. Hanjeuet tapatéh lé rukon Islam. Pakon? Teungku-teungku geujak patéh rukon iman, rukon Islam. Nyan hanjeuet patéh. Meuteungku nyang peugah dan teungku. Tapi nyang teungku pat peugah, ya, nyang teungku. Meunyoe meunan peue? Mungkin malam nyoe, deungon na teungku sidroe tapatéh, nyoe mantong sayang Allah. Makanya, mari bandum nyoe bèk bosan-bosan, tidak juk nyoe. Sebelumnya, yang mulia, bèk trép that. Yang pertama ilèe kepada gurèe geutanyoe Teungku Rusdi, gobnyan selaku pimpinan dayah, pimpinan balai buet yang cukup sederhana ini bentuknya, tapi luar biasa hasilnya. Karena meunoe, yang penting tanyoe Teungku kan bak peugah gedong-gedong rayeuk kon. Teungku teuma gedong rayeuk hana soe rumoh. Kon biasa Teungku rumoh ubé raya, tapi rumoh keumeunyoe. Le dayah-dayah Teungku bilék, Teungku jai brok, hana soe. Karena meunan, nyang keujeuet almarhum Abu Tanah Mirah, jak peugah keudroe lé ureueng. Ureueng jipeugah keudroe jiéh keudroe na. Teumasok ulôn tuan Teungku jameun lam dah hana pat éh. Éh bak bilék keudroe mu. Bak Teungku Basyaruddin Muka Raja, ka dua Allah, Allahummaghfir lahu. Hana, tapi kadang-kadang nyoe teukeujot lé pemerintah tu bangunan cukup laga-laga, bah hana phon, tapi ka mandum. Sayang tu mubazir, sabab jinoe teungoh mubazir tu. Tapeugah saboh teumpat ibadah, dalam beh tapeugah kawöm. Ka teurimong. Bak aneuk gak lé, hana cocok ngon sama. Péng bok jak keunan. Meutoh-toh ayam tu. Nyang keujeuet ka trok haba Nabi, "Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda." Meuseujid cukup lagak-lagak, tapi kosong daripada hidayah. Artinya, mak meutuwah, ureueng seumayang Maghrib hana peunoh saboh saf. Meunyoe na ramé, uroe Jumat. Uroe laén tika meugulong-gulong. Ban trok jamaah ka lam tika meugulong-gulong dum. Geutamong, geuneuk seumayang, pat tika. Nyoe pat na meugulong-gulong, brat geupeudeuh, umbang brat, bruh jeuet daru. Nyoe nyang sayang mudah, tapi mudah-mudahan hana mata nyang maka mari ban bandum tanyoe. Nyoe gurèe neukalon mak, walaupun sidroe geupeue nyan cukup le keugiatan. Gobnyan teungku imum, geupeugah beulati pih nyan teungku, tapi geuteumé pike keu aneuk droe nyoe. Nyoe nyang masalah bukan ada bajaroe. Kan mangat kaya tu tak buat aneuk droe. Meu aneuk droe teuntang jiruak tu. Nyang keujiek droe ma meulayeue ma meutuwah, jak jok aneuk bak gurèe keunoe. Nyan kan wajéb ateueh gurèe, wajéb ateueh droeneuh. Cuma lakèe bantu bak nyan. Tuntot ileumèe beuna tathèe peureulèe. Tuntot saudara sigra-sigra deungon yakin. Tuntot saudara tuha muda buta yakin. Aneuk geutanyoe meukaraya tajak jok bak buet. Keudeh bak teungku, meunyoe maku jih hana jeuet, meunyoe teungku pih han geutem, wajéb polé meuta-upah mangat jituri Allah, Nabi, gurèe ngon yah. Aneuk geutanyoe meukaraya hana lé lagèe tamsé keu beugleuet, taboh taloe nibak lungkèe, tatôb muka, tatôb idông, jiseugong peureudèe seukèe, tatôb muka ngon bulu nyông, meunyoe jitrom han meuhosè. Nyoe. Jadi, wajéb peubuet aneuk kan teungku, kon nyang droe nyang meuaneuk. Urosan nyang meuaneuk keudroe dia jok tanggong jaweueb keu teungku. Nyang wajéb peubuet aneuk droe teuh, mak, bapak. Oh, hai, ya, baru leuh bantu teungku. Leuh bantu bak droe teungku. Ilôn na aneuk agam i rumoh. I rumoh hana seumangat, ih. Karena meunyoe lôn peurunoe lôn hana seumangat, hai nyoe. Cuma teungku leuh bantu baru, lôn peubuet sinyak-sinyak lôn. Kheun lôn, hai, jeuet lôn peubuet, kan bantu-bantu. Droe bantu lôn, lôn bantu droeneuh. Saling pengertian. Ah, na seungam, na bangoe, na hinan, na hinoe. Kan nyan. Nyang ladôm teungku paham ureueng, ci geupike urosan meuaneuk gobnyan. Lé geuh meuaneuk ka lheueh. Urosan teumanoe manyèt, ka na Teungku Imum. Urosan Teungku Imum teumanoe manyèt, Teungku Imum na ma droe. Teungku Imum na aneuk droe. Neubantu Teungku, neupeubuet sigoe aneuk jeuet. Hai, sama-sama tameungieng-ngieng kalon. Nyang keu jih barô maju teumpat nyoe, mak, beuna peue peukara. Nyang peurtama, beuna teumpat nyang layak. Makna teumpat nyang layak, cocok ngon geutanyoe. Ngon lagèe nyoe teumpat walaupun ala kadar, lang-lang bak u, lang-lang bak pineung, ka jeuet. Inoe hana meuhantu. Ma ureueng meuhantu sidroe-droe nyan tadi. Hana meuhantu aneuk, meuhantu mai. Tapi hana. Ha, ka cocok ngon nyoe. Makna cocok peue? Nyang kala mak Ibrahim na aneuk, jak jok keunoe. Nyoe paléng peugah di gurèe. Bacut ureueng sidroe teuk 80. Kana 70 sikureueng. Ma 80 rupa nyan kala tanyoe. Kala tanyoe. Kan beukah ulèe tu. Tapi hana nyoe hana masalah, meunyoe hana jih, hana nyoe tu. Meusti ban tawoe rumoh, rumoh keutuh dah, meusaboh jamoe dah. Nyang pih jih, ban tawoe rumoh, ban tawoe rumoh, jitrok ateueh, di aneuk ateueh, jiramah ateueh, ayah, hore! Meusti kuala ateueh, mi goreng, mi rebôh, boh salak, boh saôh, di mata baru, di go, dapak, boh, boh, boh. Oh, kok sinyak, oh? Ayah, ayah, apa kala ateueh? Ya, keu jih imam kan walaupun karu, walaupun mungkin itu ni, yang lagèe bunoe, yang pertama beuna teumpat nyang layak. Kana teumpat nyang layak. Ulôn tuan rasa nyang layak that teumpat. Mana teumpat nyang layak? Ié glé. Na gampông-gampông teupeu teubiet ié dah. Masen lom. Tapi bayu nyoe teupeu sép barang mak dua. Gurèe-gurèe ramè bayu, masuk reka-reka ulôn tuan ramè bayu. Nampak Kuham. Nampak Walid bayu. Nyan nampak Walid bayu lah, dah bayu. Cukôp jai teuma tabileung teuma, ha, ka gadôh tabileung-bileung nyan. Ha, tabé peugah ba. Nyang keu jih malam nyoe mak kana teumpat nyang layak. Ka beureh. Ha, nyang keudua, lheueh na teumpat nyang layak, beuna gurèe. Kana gurèe. Dan ka geutem. Iban ka urusan lasah mantong. Nyang meulasah pih bayan. Inoe buet pih bayan. Ha, kana. Nyang keudua beuna gurèe. Kana gurèe. Nyang keu jih gurèe mak meutuah bèk tatrok-trok. Lhèe droe ureueng teupeu leumo sa rayeuk. Bapak, mak dan gurèe, ureueng nyan ban lhèe ban lhèe. Nyoe na salah meu'ah teukai, peue yue ulèe cium bak ulèe tu. Hai mak, jasa gurèe cukôp rayeuk. Nyang keu jih meunyoe buet lôn jameun, nyan tapeugah aju peue nyang deuh tapeugah aju. Na salah sama rayeuk, na nyang buet jameun, tadeung nyoe. Padahai teungku meugalai-galai, meugalai-galai poh dah. Ban biôh salah teungku, kuat dah, tindak ijak bacut. Kai jok jaroe. Ah, neupoh teungku ngon awé, ngon sép padé lom. Nyan kala nyoe, malah neupoh ngon rayeuk, ngon situek, ngon göt rayeuk keunoe. Kana yakin keunoe nyoe jameun, rayeuk pun peugah bangai. Pat nyang keunong poh teungku nyan han tutong apui neuraka. Nyan, cuma geuteupeue dah salah dari teungku. Pun salah ada nyang buet jaroe. Tapi jinoe na barang tu. Lagèe tapeugah meunan. Idong geupoh lé teungku, bak geupoh, oh, inoe, oh, ka jeuet. Di teungku nyan si urosan poh-poh nyoe. Até bangat raya pada manu. Idong kurang até. Maka nyang keudua, teungku tahargai kana gurèe. Kon mangat raya teungku peubuet geubri teungku. Meunyoe teungku han geutem, wajéb ulôn teungku upah. Ilôn kutem peubuet aneuk droe. Tapi neubi péng keu lôn sijeuem tu 100 ribèe péng wi. Nyoe hana neupeuupah teungku, droen desya teuntang agama. Sabab apa? Ileumèe agama teungku aham fal aham. Nyang wajéb tuntut lhèe boh ileumèe. Nyang peurtama ileumèe tauhid, biasalah narit rhot lam tauhid. Amma ba'du, deungoe laju lôn boh nadam. Sifeuet 20, meurunoe beurôh aneuk Islam, soe nyang han jeuet, hai teungku cut sifeuet 20, donya akhirat, bak hadarat saho han rôh. Peurtama phon, harta wujud cit na Tuhan, keudua kidam, cit lom kana kon dilatan, keulhèe baqa, wajéb Allah keukai sabé dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadih teuma nyang keupeuet, hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Nyang keulimong, qiyamuhu binafsih, hana meuhajat teumpat duek dan ngon teumpat éh. Teuma nyang keunam, wahdaniyah, ngon sifeuet wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhèe peuet. Nyan lagi. Jadi kan tamah aneuk meukeuleuh tu. Kana gurèe, geupeurunoe ileumèe tauhid nyan jeunazah han rhot. Nyang keujeuet mak soe nyang ahli tauhid, nyan jeunazah nyan antak maté mak han rhot. Contoh, Nabi Muhammad watèe Isra Mi'raj beserta Jibril. Geupiôh Nabi Muhammad bak saboh teumpat nyang bèe wangi. Hi, bèe mangat. Geucium lé Nabi, peue bèe mangat that. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, peue bèe lé mangat that nyoe, hantom pernah lôn cium lôn bèe lagèe nyoe mangat." Geutanyong Jibril, "Oh Muhammad, bèe nyoe bèe kuburan Masyitah." Hai mak, kubu Masyitah bèe wangi, pakon bèe wangi? Masyitah akidahnya mantap. Masa nyan Teungku udép masa Fir'aun, masa Nabi Allah Musa. I Fir'aun jipeugah droe Tuhan. Sehingga Masyitah-Masyitah jiyue mengaku bak Masyitah, Fir'aun nyoe Tuhan. Papatéh keu Tuhan, keu Masyitah droeneuh kon Tuhan. Manusia lagèe lôn jih. Allahu Rabbi wa Rabbukum, Allah itu Tuhanku dan Tuhanmu. Oh, han kapatéh droe keu Tuhan, kah kutiek lam minyeuk jih. Neutiek aju. Icok aneuk mak nyan peugah cerita panyang that tu. Icok aneuk itiek lam minyeuk. Icok suami, itiek lam minyeuk, geukalon lé Masyitah. Tapi akidahnya mantap. Walau quti'tu qat'an qat'an, lam arji' an qauli. Walaupun ka koh-koh, ka tek-tek, han patéh keu Tuhan. Icok lé Masyitah mak jiruboh lam minyeuk. Nyawa hilang, tapi tidak hilang imannya. Ureueng nyan tukoh ureueng gadoh iman dum, ngon gara-gara tsunami, Indomie, Supermie, eungkôt plôk. Ka geuboh Islam. Eungkôt plôk nyoe, Indomie tukoh ulèe-ulèe teukeureuting. Nyang keujeuet, deungar lôn kisah, lôn kisah saboh seujarah-seujarah masa Masyitah, lôn keuneuk rawi wanita teuguh peunoh iman Masyitah. Nyang keujeuet mak meutuah han glah deungon Tuhan, nyang harôh nyoe hana tauhid. Nyan teungku-teungku geupeurunoe nyoe teuntang tauhid. Han teutuan ngon tajok seudeukah nyoe teungku. Tapi ka meunan peungeurtian nyang keu lagèe droe cara payah tapeugah. Nyang keujeuet, gurèe ka na nyang keudua. Nyan teuk tapeugah lom. Nyan gohlom laén nyoe. Nyang keulhèe, teumpat nyoe barô makmu, barô cocok ngon tanyoe, alèh ka na gurèe, nyang keulhèe beuna ureueng beuet. Nyang peurtama ka na teumpat, nyang keudua ka na gurèe, nyang keulhèe ka na peunumpang. Lagèe moto, lheueh tablah moto ka beuna peunumpang. Peue lheueh tablah moto hana peunumpang, tabeusoe geulepak, apa? Tablah moto tamè-mè ureueng Banda Aceh, ureueng Medan. Ka ada beusoe teukok dalam. Hana ureueng ék. Meunyoe meunan soe peunumpang, nyang keudroe-droe, droe mandum keu peunumpang, ma aneuk peunumpang, ma peunumpang. Eh, teungku, kamoe hana minat buet lé nyan. Karena urusan-urusan teungku 20 nyan ka urusan miet nyan. Kamoe ayah aneuk miet, pane na bahaya lom. Eh, kamoe ka tinggai phai leumo buntu teungoh tu. 01 geumulok, 07 bui jih nyan. Dua leumpai manok, ku, ku, dua, dua, ka jeuet nyambot kita. Lam ulèe teungku leumo buntu. Geulepak lam ulèe. Nyang keujeuet, nya, nyang keulhèe, ka na peunumpang. Nya, ban ka na peunumpang, ka gèt. Moto takalon lagèe uroe Jumat, uroe ramè-ramè, ka na 40 droe ureueng nyang ahli Jumat. Nyang ahli Jumat nyan ka tapeurunoe, ka that seumayang. Nyan hana payah nyan dah lho. Meunan cit lam gampông nyan kala aneuk-aneuk droe, aneuk droe, yeh hadiah tu. Ka na peunumpang. Ha, nyang keujeuet, ata nyan, ka na peunumpang, tameujaga-jaga. Boco bah moto, tameutrön-trön, maté, tatulak. Ha? Ah, soe rupée, rupée bèk hék rupée, gobnyan ba, gobnyan buka bah, gobnyan buku. Nyan taduek-duek mangat keudroe tu. Nyan hana ka deh. Ah, beukah nyang keulhèe. Nyang keupeuet jok teuk. Nyang keupeuet, dukungan kita bersama, tameudukung-dukung. Ha, artinya kebersamaan. Lagèe contoh malam nyoe begitu. Ayo, hidup luar. Hidup, duk, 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 duk beugah. Nyoe, nyoe ka mulai ya. Apa? Ha, hidup. Ha, karu-karu ya, apa? Hidup kan? Hai mak, nyang keupeuet tameubantu-bantu, tameudukung-dukung. Nyang lagèe jaroe limong neuk teungku. Nyang lagèe jaroe limong neuk. Nyoe lôn contoh nyang mudah-mudah tapahami. Ka peugah haba lom. Hai, hai. Ha, keunan teupuk ni kamoe abai. Ha, keunan seulampa ni payah kawal lé. Duek. Lôn peugah haba ngon ma sudah. Hai bunoe mak, nyoe takheun bahasa Aceh ka tahu. Lagèe takheun bak aneuk, ka jieu deungoe ka keumah mak. Nyan peue makna? Ka keumah geumeungoe piôh, ka keumah beuleumeu rumpok malée mawöt piôh. Nyang keujeuet nyoe adat gata aneuk kon, bak meunoe lôn aneuk miet adat tadi hai diam tu. Nyoe ureueng chik aneuk jeuet dua baroe. Tapi aneuk miet ada juara buku. Ini kan kena ada mupoh dah. Maka, hai mak nyang keupeuet neukalon jaroe lôn ngon limong nyoe. Ibu jari, telunjuk, jari teungoh, jari manis, kelingking. Nyoe ban limong nyoe peunteng. Meunyoe hana bersatu ban limong nyoe, hana keukuatan nyoe. Nyoe keuh peumimpin keuchik. Lam gampông peumimpin, peue keuchik, peue imum, peue keupala lorong, peue keupala dusun, paleng kureueng meumimpin diri sendiri. Peumimpin. Nyang keuchik lam gampông mak, tateukeudi neupiléh peumimpin, itu keuchik. Nyan neupiléh keuchik teupeurintah, bék barangkali neupiléh aju. Neupiléh keuchik nyang na seumayang. Bék geupeugah main batée lam gata. Nyang keuchik ladôm geuteupeue droe, dak na acara lam gampông, ka na peue keuchik. Ban nyan, Pak Keuchik, hao, hana aku. Hao lah sakét ka lheueh peue, na aku abah. Maka cukôp malée teungku lam gampông ka hana keuchik. Nyang ka nyoe kon lam gampông bu, nampak lam balée buet, tapi na Pak Keuchik. Nyan meunyoe teuh peuturot dakwah nyoe Pak Keuchik, ham teumé dong bunoe. Hana maka dak dakwah jih bunoe, beres na bunoe dakwah. Mak hana kumpul, lôn bah upaya keu teungku. Awai lôn yo, di lôn jumah hai lôn. Hai mak bunoe, nyan ka beres keuchik, nyan hana salah di lôn. Beres na that di dalam. Ah, kan? Ha, tinggai geuhafai hadih ayam dua boh tu, ka beres? Ka beres. Beres. Ha, ya, kan, tapi keuchik hai jaga sidroe. Mungkin tadi mak mi sidroe. Hai, meunyoe meunan beuna keudukungan, tau dong. Nyoe peununjuk ureueng kaya. Nyang keuchik lam gampông tu beuna ureueng kaya. Kaya tu, kaya nyang pro keu agama. Meunyoe kaya pro keu agama, lagèe kaya Khadijah. Nyang keuchik Khadijah mak, ubena hareuta Khadijah meusineuk hana tinggai. Ho ka abéh, geupeuabéh Nabi dum lam prang. Nyang keuchik Nabi bak saboh uroe geukheun bak Siti Khadijah, "Khadijah, na lôn ya Rasulullah. Beu lôn tanyong bak gata, na meunyeusai gata tameukawen ngon lôn?" Nyan pih kan, meunyoe neubi kueh nyan ka namiet ka jihon. Ha, bi nyang undang ka rumoh, ka bagi kueh nunggu, ka tanyong nunggu lagèe manoe. Prinsip manusia lagèe manoe, meunyoe hana taruah pun hana pakai. Tapi ban taruah pun uji beuliho tu. Ha, ya mah na pun bagi uji lé, sampai kerutu. Ya, kaya. Jadi kaya Khadijah kheun Nabi, meunyoe meunan hareuta gata ka bilang pabeh lôn dum, hana meunyeusai gata ngon lôn. Kheun Khadijah, "Ya Rasulullah, ilôn hareuta lôn ubena mandum neupabeh keudeh, bah beh keudeh meusineuk bèk tinggai. Tapi keudeh lé hareuta lôn ka beh, lôn ka maté, na lôn hana tutoe. Neukueh tulông lôn neupeugèt keu tutoe. Mangat jigidong lôn jak muprang." Nyan dum cinta Khadijah keu Islam. Nyang keuchik hareuta Khadijah, droe-droe mak nyang ka pernah jak u Makkah. Pat na meutuléh di bak-bak keurma, keurma Khadijah na. Pat na meutuléh bak lagoe unta, unta Khadijah, hana. Meunyoe meunan hareuta Khadijah abéh keu Islam. Nyang keuchik hareuta Khadijah, nyan hareuta göt. Roh neubantu dayah, roh neubantu fakir miskin, roh neujak jok aneuk bak buet. Ban peureulèe sumbangan meucut di teungku, hana payah meukeulakèe bak teungku, hana peugah-peugah lagoe, peue-peue peureulèe. Meunyoe hareuta Khadijah nyan tanyong, meunyoe ureueng kaya teungku hana lé. Nyang keuchik nyang keudua, hareuta lagèe Fir'aun. Nyan hareuta Fir'aun teungku, na nyang acara sumbangan talakèe keu dakwah, geujeuet jok pai 5.000. Keupeue hareuta tu? Nyan hareuta nyang teumada bak saboh, keu goe han geubi, keu droe han geuyue. Nyan meunyoe kaya-kaya lagèe nyan lam gampông, nyan tanda gampông nyan keuneuk kiamat. Peue jeuet tsunami, peue angén, peue macam-macam tu, nyan trok bak Allah. Nyang keuchik meunyoe na hareuta-hareuta ureueng kaya nyang kriet lagèe Fir'aun, nyan meulakèe maté, jadi hana sumak mantong. Nyan keu agama tan galak. Asai masalah-masalah bèk-bèk ka keudroe. Tapi meunyoe hareuta Khadijah, geutanyoe ureueng kaya, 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 kaya. Ha, cok jih nak muda, cok jih nak, cok jih. Bagah-bagah jak muda. Pokok enteuk na muda ngarang mira. Ci jok rukok nyang rukok-rukok. Cok, mau udah nyang cok rukok ata pring, ata rayeuk dia cok. Pubu, pubu goreng, kamoe bakso, bakso ngetak baju nyoe. Oh, kaya Khadijah. Bagah ibadah ureueng. Oh, tinggai sidroe. Maka, dah contoh hareuta Fir'aun. Hai Nabi mutang pan 2 juta. Oh, dua mupeuet bina. Tapi ada pulang tu enam. Bank peuet tujoh, cok peuet bayu tujoh. Riba. Nyoe nyang nyoe teungku meunyoe ka beredar riba lam gampông, nyan ka geujok beureukat Allah. Nyan teuk meunyoe mungken teungku lôn peugah, tapi karena nyoe ngon miet, ka ku bibitin. Nyang keuchik mak beuna ureueng kaya lagèe kaya Khadijah nyoe ka göt. Ka dua nyoe, ka kon. Tapi kalau enggak kang, ineuk teuk, nyoe po, nyoe ureueng tuha. Nyang keuchik lam gampông, beuna ureueng tuha nyang dang deungoe. Ureueng tuha nyang na ileumèe. Bèk meusaho lam gampông ureueng tuha putéh ôk. Meukeudroe ganglah. Bèk lé keuneuk seumayang gob, meudroe dan seumayang. Até pakat lhèe nunggu jak seumayang, peue jak pakat kan? Ikam baroe barang seumayang, ikam ka jameun dang seumayang. Ureueng kaya nyang ma dang teungoh lagèe cuak, bubé dua jak, seureukab dua muka, keunoe rab, keudeh rab, mandua pam, keudeh mé leubak. Ureueng tuha mak, beu nyang na ileumèe, meunyoe ureueng tuha na ileumèe, tipak urat teuh. Lagèe kheun abah jameun, "Haya, bibi kah hana kadeungoe tut." Peue makna tut? Tut bahasa ureueng tuha, TUT, tutoe ureueng tuha. Bibi kah hana kadeungoe tutoe ureueng tuha. Nyan tut mantong na makna kan? Nyan tut tapike tut kah hana makna tut, tapi na. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe toe ngon ureueng tuha nyang na ileumèe, nyan udép tanyoe beureukat. Ah, geuhnyan seuhat, ya, bèk meunan, ya, hana goh. Ka lheueh gob teuh, hana goh, hana goh pa. Lagèe basa bak tanyoe, bak tanyoe peugah gama dulu. Cukup lé akai. Keucok gama ureueng peuriksa. Ah, ini bagus. Keucok ada boleh? Ah, ini juga bagus. Ubena gama bagus mandum. Gama tak banyak. Ini yang lebih bagus. Ya, neukalon bahasa mendidik. Meunyoe meunan peue? Ha, nyang keujeuet nyang ban bandum mak ureueng tuha nyoe hana bagah beungèh. Tuha-tuha, idroe di rumoh bèk bagah barang kaho, ya, adeuk aneuk-aneuk, sampai neukheun ha aneuk bui. Na, mula ada ureueng keumae keu ha, keu aneuk kheun bui. Mai deungoe aneuk, meunan droe ma bui. Geutuha ni, nyang ka padat, ikèe meunan lakoe bui. Nyoe ka kahèk, dia kata, "Hai, ka terima kasih." Nyang keujeuet nyoe, ha, ureueng tuha nyang deungoe. Ka ada hai tu. Ka lhèe, tamah-tamah kong. Tamah-tamah kong. Kana lhèe ni. Tamah lam nyoe aneuk muda. Nyang kalon cit pat tasôk. Giok pat tasôk. Neprit, super, solar. Ha? Neprit nyoe, neprit nyoe, inoe tasôk. Ayo. मौका मिलेगा तो हम बता देंगे तुम्हें कितना प्यार करते हैं सनम, दिल शेर अपना हम बता देंगे तुम्हें कितना प्यार करते हैं सनम। बड़े वफा भी तो कर ले यकीन, आपा से जाने बाहर, सच्ची मोहब्बत कहो आपा से जाने बाहर। मैं भी गया, मैं भी रहा, मैं प्यार करो कितना, मौका मिलेगा तो हम बता देंगे तुम्हें कितना प्यार करते हैं सनम, दिल शेर अपना हम बता देंगे तुम्हें कितना प्यार करते हैं सनम। Aneuk muda. Nyang keujeuet aneuk muda dah. Tapeugah buet lam rasa aneuk muda ija. Neuk jak keunoe meunoe, neuk teupeu-teupeu 20, meunoe neuk doa-doa manoe, bèk meudoa manoe hana keumah. Karena ureueng nyoe tuboh aneuk muda, na nyang hana jidoa manoe. Até-até lôn keuimum cikheun teugai keu lôn, bèk lé nyoe droe lindong, nyoe lôn. Kok ka siap? Hai, ka baroesa ka tinggai gerak tu. Beukah, nyoe tapura-pura, hana deungoe lé gob. Ka cikheun teugai keu lôn doa manoe. Doa manoe keuimum, sajan rafa hadah sayok nibak teubang lôn lé keuimum dua rakaat karena Allah Taala. Doa manoe dua rakaat ini. Ini aneuk muda, oh, jadi mani. Aneuk muda kan lagèe gampông nyoe. Ah, aneuk muda gampông nyoe, jangan piang dah peugah, jadi belagak-lagak hantar di dalam. Ah, kenapa? Kamu dah apa? Takong lam. Tapi han gèt sempurna kong nyoe hana sineuk teuk. Nyang kalian buka Allah limong neuk jaroe, ba limong neuk na mana nyoe tho, ibu-ibu. Nyang keujeuet mak ureueng inong tamahan. Ureueng inong nyoe beurôh. Bak didik aneuk mak meunyoe hana peran ibu-ibu, nyan ka lheueh. Nyang keujeuet begin from at home. Pelajaran pendidikan dimulai dari rumah. Sekolah dasar rumah tangga ibu-ibu. Nyang keujeuet droe mak, droe nyang meungandong, nyan tu lôn kheun. Droe didik aneuk, droe sayang keu aneuk. Kana limong neuk, ha, tamat geuemi. Na kong peue hana? Nyoe meunoe hikmah geupeugah lé Allah, "Afala ta'qilun," peue hana ka teumiké? "Afala tadabbarun," peue hana kacok peungajaran? Peue iktibar? Nyoe limong neuk. Itu nyang biasa teupeu, "Wa ma aksaral ibar, wa aqallal i'tibar." Cukup lé contoh-contoh, tapi ureueng hana jeuet contoh tu. Nyoe masalah. Nyang keujeuet malam nyoe mam dua nyoe 20 mandum, nyoe kana limong neuk. Ka gèt kira lah. Nyang keujeuet tapeugah malam nyoe dakwah perjuangan kalian sampai tak trok kudeh teungku ramé ureueng nyoe, masya Allah, luar biasa gèt. Nyang keujeuet gampông nyoe jroh datang bila lah. Juga yang mulia kepada gurèe nyoe mandum, Putra ulôn tuan, Teungku Ham, dan na Teungku Sop, dan nyoe pat, nyang tamong ka goh glah ilmu. Tapi bila mantong sehat-sehat, geuhnyan mantong meurumpok lom, dan lôn keunoe ka lôn dua boh ka. Na sangkal lhèe goe nyoe. Bak meulasah keunan jeumu-jeumu ka trép. Nyan bak wali teungku pih kan, saya ka dakwah, ka sabe lôn jak eu. Na meudua goe lhèe goe ka lôn na. Bak geupeugah pesantren awai, na lôn keu na meudua goe ka lhèe goe. Enteuk na lhèe meudua thôn jak eu lé lom, ka jak lom. Peue salah? Ah, nyan na undangan mulod tu. Undangan mulod dah hampir meja, karena lôn na dakwah, jadual dakwah. Ah, maka gurèe-gurèe tanyoe banmandum ikut suasana menyemarakkan acara tanyoe malam ini. Juga yang mulia kepada Teungku Imum Mukim. Ah, nyan pemukim baru, Al-Jadid Malik. Ah, meunyoe bahasa nyoe kamoe buet, yang baru itu indah. Ah, meunyoe baru ka ada Honda tanyoe bloe, ka sidroe seupôt tarhah dulu. Nyan sidroe seupôt tarhah, ani jari mungkin nyan bacut, jiji dia bobo kuyun. Ah, mudah-mudahan dengan nyan, dengan pertemuan tanyoe, nyoe tameulakèe bak Allah, sama-sama tu. Ah, karena nyan lakèe peugah bunoe. Meunyoe hana tagerak nyoe sama-sama, kan, hai kerja cit. Maka, pemimpin tanyoe, gurèe tanyoe banmandum beusehat demi Allah. Yang terakhir juga kepada banmandum wali-wali murid. Nyan wali-wali santri nyang ka malam nyoe ka neujak keunoe keukompakan droe. Sama dengan neujak keunoe kon meumada neujak jok aneuk mantong. Sabab ladôm ureueng meunoe nunggu. Titi na acara dakwah na sayang. Hai kan hana neujak bak dakwah, bak kelam inoe meunoe-meunoe nunggu ka neujok waki. Ka lheueh waki ban nunggu. Ka korban nunggu jinan. Nyang meunyoe bak deungoe-deungoe dakwah, ka keu lima minit, nyoe jak bak khauri, jak rau. Ah, keumbali na boh jih jeuet ni. Na paham ni, oh, ni. Nyang jak rau, kata jak kah, kah hai keu baju. Oh, itu apa mana tu, tapi malam nyoe, göt billah, nyoe keujiek droe ni kata, kena rumah-rumah than billah. Nyoe keujiek tanda droe mak nyoe cinta ka. Nah, ka. Juga yang terakhir, saya kata kepada banmandum pengunjung dakwah. Ladies and gentlemen, kaum mak yang bertuah, kaum ayah yang berbahagia, nyang ka neujak keunoe, baik di bak jurông ini sampai trok keunoe. Tapi malam nyoe nampak muda-muda bandum. Sama na muda, ureueng tuha pih muda cit. Karena cinta keu agama. Meunoe nyoe keunoe ié uduk nyoe adat tuha mulia nyoe. Galak tu, ban takalon sidroe ureueng na seumbahyang, roh dadong. Bahkan kadang geujak Abu Kuta Krueng, tabeudôh. Abu Kuta Krueng hana peugah, nyoe kujak lôn ka beudôh manoe mak hana. Nyang yue beudôh Allah beudôh. Beudôh dia. Roh keudeh tacôm jaroe Abu, tabalek-balek lom, tabalek-balek lom. Ilang até dia. Ha, teunang Abu. Nyoe pasti ureueng nyang buet. Ka meunan mu, ban meurumpok sidroe aneuk muda, mak, oh, hai balek icôm, dua tu mak lupi dada tu. Nyoe pasti ureueng woe babun. Nyoe nyang rhek deungoe ka meunan-meunan. Ôn capa lapék bada ka gura. Ôn mancang reukih-reukih. Ureueng jiôh teuma rasa geutanyoe lingka meulih-meulih. Nyoe sayang tu. Ah, nyang keujiek. Ah, geuyue beudôh lé Allah, keupeue geuyue beudôh? Karena mulia. Abu mulia. Meunyoe meunan peue jabatan gobnyan geupeumulia lé Allah. Nyang keujiek malam nyoe droe-droe nyang ka trok keunoe banmandum, mari geutanyoe banmandum sama-sama tameuduek-duek, tameudeungoe-deungoe, lôn nyang peugah, droeneuh deungoe. Ha, lôn nyang duek, droeneuh duek, tapi brat hék lôn. Hai boleh tanyong barang soe hék peugah deungoe. Meunyoe neupeugah hék deungoe, neuék droeneuh. Ilôn mak hana piôh-piôh dah, teungku nyoe ka lôn buleuen dulu, bacut ureueng 70 goe ka. Nyoe kok jam dah. Jak teungku sabe, wéh keudeh dan kapai nyang moto teungku, jian tok keunoe, jian tok keudeh. Tapi neubri lé Allah, deungon doa-doa droeneuh. Nyoe gurèe geujak keudeh, hana meutu'oh peugah meucara bak ureueng dua. Nyoe ilôn hati nyoe, lôn jak teungku ureueng nyoe peugah harab peue droeneuh. Meunyoe meunan teungku doa lôn nyoe teungku panyang umu bilala. Ha, nyoe keudeh doa tanyoe teungku, beuleu-leu tanyoe doa bak gob. Kadang-kadang hana geudoa droe, geudoa droe. Meusti contoh lôn, keurubah tu, sampai 2023 ka peunoh. Nyan kalau nerima laén, berarti kan 2025 ka peunoh. Peugah bèk meunan hai, teungku, tuwoe teungku. Bèk teungku neujak bak kamoe nyoe, tapi aku ka trép dah. Nyoe cuma ureueng raya meurumpok nyoe matang nyoe. Nyoe matang. Nyoe meunan sampai teungku punti. Nyoe meunan peue? Nyan keu doa ureueng droeneuh. Nyan keu jih tanyoe teungku bèk tameudoa sidroe teungku, bèk doa nyoe kau. Nyan keu jih Abu Tanah Mirah deungon ka geuwoe bak Allah. Nyan lagèe mantong umu jih. Karena panyang umu teungku kon panyang secara lahé, secara hakikat. Hakikat teungku droe, ipeugah-peugah lé gob nyan panyang umu, peugah-peugah gob. Abu Tanah Mirah, sidroe teungku ipeugah lé ureueng. Tapi na manusia teungku, antara nyoe mantong udép, pike lé gob ka maté. Hana meutinggai keu ureueng-ureueng nyan. Udép-udép tu. Nyang keu jih tanyoe mak meutuah, beupeugah-peugah lé gob, gob-gob, lagèe droe ni, peugah lé gob, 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 gob. Meunyoe meunan peue, nyan droeneuh cukôp le nilai bak Allah. Maka, jadi, bèk tapeupanyang that, karena na bagi hadiah tu, malam nyoe mak meutuah, tujuan tanyoe tapeugöt peringatan Maulid Nabi. Nyoe keuh salah saboh cara tanyoe silaturahmi, tameucinta-cinta tanyoe keu Nabi. Mungkin cinta malam nyoe, nyoe bri tamong lam dada. Karena pakon mak meutuah? Geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe na até. Meunyoe até nyoe göt, nyan ka göt. Tapi meunyoe até nyoe hana göt, nyan ka abéh. Nyang keujeuet malam nyoe bersatu hati dalam menjalankan agama. Nyang keujeuet Nabi geupeubersatu ureuëng Makkah ngon ureuëng Madinah sampai geupeugah meuseujid. Kota Nabi, kota Madinah, kota kenangan penuh sejarah, tempat Rasul menyiarkan dakwah, membawa umat ke jalan Allah. Nabi membangun Masjid Quba, tempat pertama Nabi berhijrah. Nabi mak geupeugah saboh Masjid Quba. Keupeue? Sentral. Sentral mangat makmu agama. Nyang keujeuet mak meuseujid nyan payah tapeugah roh. Meunyoe hana tapeugah roh, hana udeb meuseujid. Nyoe jinoe teungku ureuëng galak bak peugah meuseujid, tapi hana galak bak peugah roh meuseujid. Contoh mak tanyoe, meunyoe hana nyawöng maté teuh. Na ureuëng udeb hana nyawöng, keucuali hantu. Pocong hana ulée udeb jih. Tapi mak meunyoe meunan, geutanyoe tapeugah meuseujid, wajéb tapeugah roh meuseujid. Dah roh meuseujid, ureuëng jak beuet. Hai mak, meunyoe hana tapeugah ureuëng jak beuet, nyan meuseujid adak hana tapeugah beujeuet. Tapeugah meuseujid, ulôn meuseujid bak binéh jalan, tatheun caleng, tatheun drom, tatheun pluek. Peuduek drom minyeuk saboh, saboh timu, saboh barat. Peuduek bendera mirah bak pupok di awak balap. Di awak balap uroe nyoe teungku, drom-drom ureuëng seudeukah ipok. Hana keunong ureuëng, keunong drom. Na nyang ureuëng-ureuëng ipok. Watée kalon, ipupok lé beugal. Peue drom minyeuk nyan, peue teungku, iya, ipok teungku. Ah, nyan mak bak peugah roh nyan kon barang kajan lé. Tapeugah meuseujid, han lheueh sithon 2 thon, 3 thon, 4 thon, 5 thon, 10 thon, 30 thon. Tapi na jaminan tapeugah ureuëng 30 thon beujeuet keu ureuëng? Hana. Nyang keujeuet mak cara tapeugah ureuëng, nyoe lagée malam nyoe. Nyoe mak aneuëk droe, nyoe aneuëk amanah Allah. Nyang keujeuet konsep tapeugah agama dukung droe, hana payah rayeuk jih. Ha, bah-bah rayeuk, bah peugah dawa rayeuk. Itu agama nyoe dukung bah ubu-ubu ke masa-masa ilang tu. Soal jika ditanyai orang kita, mana rukun iman nyang mujmal, mana rukun iman nyang mufassal. Tipe 20, bagi peuet, nafiyah, salbiyah, ma'ni, ma'nawiyah. Keupeue peunan nafiyah, keupeue peunan salbiyah, keupeue peunan ma'ni, keupeue peunan ma'nawiyah. Padum boh nyang nafiyah, padum boh salbiyah, padum boh ma'ni, padum boh ma'nawiyah. Ada tahu pun dah ni. Tipe 20 bagi dua, istighna, iftikar. Keupeue peunan istighna, keupeue peunan iftikar. Padum boh istighna, padum boh iftikar. Tipe 20 bagi lhée, wujudi, subuti, itibari. Keupeue peunan wujudi, keupeue peunan subuti, keupeue peunan itibari. Padum boh wujudi, padum boh subuti, padum boh itibari. Nyang keujeuet konsep nyan mak meutuah, ureuëng jameun geucok aneuëk nyang neudeungoe jameun. La ilaha illallah. Nyang ho lom? Ha? Meunyoe hana duek, hana jeuet. Duek bak. Ha, iya, tu baik atuh nyan tu. Riyeuk bicah lam jeuruju, meugoe além bék taminah, tabeuet surah jawoe nahu, aleh hai aneuëk meutungkat kuya, meuseudiba peurahô laweueng, tahai adék meutiték dua, teuma hurôf sama ji elin teungoh tajameun. Jim ha kha keunong that lagée, tincu ulée ngon pruet jih cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meurayeuk adoe dan aduen, meuseudira parang cah durawa, umpama zoe parang cah uteuen, sien deungon sien meugigoe-gigoe, lagée geugajoe ngon koh-koh papeuen, sat deungon that rakan meutuwah. Bah that beugagah ulée jih reuhung, that deungon that umpama lantui, meunan kheueh geukheun lé ureuëng jameun, in deungon ren polem meutuwah, teuhah babah teuseunyum-seunyum, teuma dipat na saboh kiték, kah hai adék dua meuteumon, ngon teulinteung meutalom titék. Wahai adék, meubungkôk udeueng di ha ék leuek nyan teubri abée, meuseulam aleh rampaga krab pinang, meuseudeh hamzah meuduro kawat, ya saban that iték lam krueng, wassalamu tamat karangan, meunan geujameun lé ureuëng jameun. Wassalamu. Na ureuëng hai dah. Ureuëng nyoe taloe nunggu dayong ngon bu ngon lagu beureuguek. Jikoyang-koyang keudroe Nabi, jiék jih keu dewan nyoe, saré bulat u bilék. Icok silop deungon jakét, icok silop deungon karé, iték na, manok na. Boh iték gadôh alehao, boh manok gadôh kaiwao. Bunoe nyang barô na wajéb taphai iték na, manok na. Hai nyan lagu, nyoe lagu, nyoe lagu seumalam nyoe. Oh jano, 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 jano. Eh, jaga dulu. मेरे जानो हम आशिक कहाँ मिले तुम जहाँ उर्दू जानो, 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 मेरे जानो, होठों पे शिकायत है, होठों पे शिकायत है, हो तो हम दोनों की शाहिर सैयाहत है, हम आशिक कहाँ मिले तुम जहाँ उर्दू जानो, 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 मेरे जानो। Hék kamoe. Nyang keuji jinoe sekadar hiburan, hom lah. Tapi mak, nyang paleng penting ileumèe agama. Hai mak, aneuk yatim lam gampông hana masalah. Eh, bak bank tu, takalon peunoh bank BPD pun aneuk yatim jak cok péng. Ini kon yatim ka hana péng. Ga, pemerintah ka geubi péng aneuk yatim. Péng nyoe, péng jih, macam-macam ka jeuet. Nyang sayang uroe nyoe nan di rumah, yatim hana ileumèe nyoe. Lôn jeuet deungon. Sedih-sedih yatim piatu, tiada ayah, tiada beribu. Sedih-sedih yatim piatu, tiada ayah, tiada beribu, tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju, tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju. Nyoe sayang tu. Rayeuk tanyoe teungku jih keudeungoe. Nyang keuji bahasa kitab jameun, na nan kitab jameun Akhbarul Karim. Watèe ka balek aneuk Islam, wajéb jifaham dum huköm nyoe, peureulèe manoe dan kada hajat, cit wajéb that tanyoe meurunoe, takoh kayèe peugöt meulasah, mita ilah taboh taloe, tameugurèe bak Teungku Syiah, beutapeusah dum huköm manoe, bèk jeuet geutanyoe miseue hayawan, bèk miseue ban asèe pungo, bèk jeuet geutanyoe miseue bak kayèe, jeuet keu rujèe apui dudoe. Nyan bahasa ureueng jameun. Nan kitab Akhbarul Karim, nyang karang kitab nyan Abu Ahmad. Geuyue jak meurunoe tanyoe bèk jeuet keu rujèe. Rujèe bahasa ureueng Pidie. Bahasa tanyoe Bayu, bahasa Aceh Utara kayèe bu. Tukok. Jak meurunoe bèk jeuet keu tukok. Jak meurunoe bèk jeuet keu tukok. Bèk na bada bèk na, tapi akai tan. Nyang keuji mak watèe geupeuticap, ya, keuneuk geupeugah dua. Geupeugah dua. Nyang keupeue bu, kana inan bulukat ka peunoh. Geuglong ka manoe, ceureumen, gapeue, péng grik, até. Nyang saboh-saboh dulu. Geucok geupeugah dua ngon kaca. Ha dua lhèe peuet limong nam tujoh. Lagèe ka nyoe kaca nyoe trang meunan geutrang até. Até upeungeut. Lhèe meunan até. Lhèe dah peunoh hana jujur. Nah, maka até nyoe mangat trang bi makanan keu aneuk nyang gèt-gèt, bèk makanan hareuem. Bèk makanan hareuem ngon murah. Saidina Abu Bakar, kala aneuk ipeujeuet makanan, geuculok lam babah, geuteusut. Até. Nyan geubalek kaca, deuh lé likot. Nyoe lagèe nyoe likot nyoe seupôt, meunan beuseupôt bah-bah maksiet. Bah-bah salah bèk roh nyan. Beupadum. Nyang keujeuet aneuk nyoe, nyang gèt-gèt, nyang lagèe aneuk droe. Nyang gèt teungku peukira ni, gleh ni galak tu. Ha, nyan beudicak bereh. Ha, lian lom geucok gapeue. Sa dua lhèe peuet limong nam tujoh, lagèe gapeue nyoe putéh, meunan até putéh. Bèk na dengki, bèk na ria, bèk na brôk akai. Maksiet batén na siplôh ulôn bayan. Yakni sifeuet peurangèe gata keu nyoe na. Kon ka? Nyan dak batén. Maksiet batén Na siplôh buet taturi lam Arba'in, meunan neukheun lé Ghazali, wajéb patéh dum mukallaf jipeujiôh, sagai-sagai bék jibitoe ubak tuboh. Peurtama phon hubbut ta'am, yakni sangat keumasakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarihul kalam, le that narit, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrit. Keulhèe ghadab, yakni beungéh até gata, keupeuet hasut, dengki kuéh peurangui gata. Keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta, keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh gaséh keu donya beutaingat, nyan keuh punca keujahatan kheun Muhammad. Nyang keulapan teukaboh gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsoe. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe, sang tan laén lagée gata dalam nanggroe. Siplôh riya, peubuet amai tan ikhlas, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. Ha, dia pun, dia brok kai. Mak, si paten boh, bék gadoh di ma bangai. Nyang keujeuet lam gampông, mak, geutanyoe beubersatu, bék na nyang brok akai, bék na nyang dengki, bék na nyang iri. Meunyoe gampông, mak, na ureuëng dengki, na iri, na brok akai, na kuéh, nyan sabe-sabe han geuh gampông. Nyang keujeuet salah saboh cara tapeugah gampông nyang laén, mak. Tapeugah bak aneuk-aneuk, Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Meukah, Aminah bunda. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin hareuta hana, melainkan nyang na hareuta neukeubah saboh jariah limong boh unta. Tapeugah bak aneuk. Nyan saboh urusan, nyang keujeuet mak tanyoe ban bandum nyoe cinta keu Nabi, beutôi cinta keu aneuk, cinta keu aneuk teungku kon dak blang moto remot. Kon di abah bak sujia, baju ayam penyet Pak Oli. Sopan santun nyang keujeuet lahé Nabi, keupeue, dia peusempurna akhlak. Geutanyoe mak meunyoe na ileumèe donya, na nyoe, na jih, hana akhlak, hana yum bak Allah. Ipeugah lé awak ahli penelitian, tanyoe berhasil lam donya nyoe dengan dua perkara. Yang pertama na ileumèe, yang kedua na skill. Bantu punya akhlak. Ka göt akhlak, teungku ka göt. Nyang keujeuet mak salah saboh cara malam nyoe neudidik aneuk. Nyoe lôn tanyong bak adék-adék mandum, bah, karena cinta keu Nabi musoh lé. Boh inong boh agam. Nabi Muhammad aneuk Abdul, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk, nyoe ci kheun beudôh langét. Nyan barô nyoe cinta keu Nabi. Nyoe peugah-peugah cinta Nabi mantong dah hana taphai Nabi, nyan bohong. Nabi Muhammad aneuk Abdul, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk, golom buet ayu, tiga tu beudôh dah dia. Nabi Muhammad aneuk Abdul, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk. Nah, nyan galak hana leubeh mak dua go lagèe lam filem. Nyang keujeuet nyang peunteng tem. Nabi neupeugah, tiep-tiep bayi nyang lahé, Nabi neupeugah fitrah, salah-salah mak ngon yah, jiaja, jiaja hana. Tiep-tiep aneuk tanyoe lahé neupeugah Nabi fitrah. Salah mak ngon yah, hana taja. Peue makna hana taja? Hana tapeurunoe. Fa abawahu yuhawwidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi. Mak dan bapak nyang peugah aneuk jeuet keu Yahudi. Mak dan bapak nyang peugah aneuk jeuet keu Majusi. Mak dan bapak nyang peugah aneuk keu Nasrani. Nyang keuji bèk tapeudaleh teungku. Aneuk tanyoe ka jeuet keu Yahudi, maju, maju, maju tamah lagi, Majusi. Soe salah? Droe teuh. Nyang keuji meunyoe han ék neubi pendidikan keu aneuk, mulai malam nyoe bèk lé meuaneuk. Nyan nyang bèk. Neupeugah bak abu, "Abu, oh, malam nyoe ureueng bèk lé meuaneuk, teutap beuranak." That aja bukan. Hai mak, ureueng nyoe di Aceh, boga na di Aceh. Mak boga, ada meureumpok bak jalan raya, awak ada tu. Ka jipoh gob, ka jikoh jaroe gob, keu gob, nyan boga liya teuh meurampok. Nyang keujeuet aneuk tanyoe mak beujak pai nabi-nabi, beujak pai kalimat-kalimat tauhid, kalimat syahadat beujak pai lagèe jameun. Ureueng jameun tu lam gampông radio kan. Ini radio tahun 70. Nyang na lagu Akhia Jamil. Alamat hari condong berlalu, pergi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan solat. Dosa geutanyoe tamsé laôt, jih gohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe tamsé ôn kayèe, jih gohlom layèe laén ka muda. Jameun, ngon lagu nyan mantong teupeuleupi dada tu. Blah deh, ana, auna, una, aina, ina, anon. Blah deh, alif han titik, ba di miyueb saboh titik, ta di ateueh lhèe titik. An, en, on, ban, ben, bon, tan, ten, ton. Mulai di on sampai 2 ton baru nyan. Lam rumoh udép, lam ya talib muqattuta. Ha mutlaqan abada, wa mata sa'a ba'as, lam fi madat zamani, Nabi hantom neumeulumpau. Malam uroe seulama-lama, meuseumeungeue Nabi pihan, sepanjang zaman si umu masa, minhud dawabu falam, tahruq wa ma waqa'at, zubabatun abadam, fi jismihil hasani, binatang kleuh hantom jiplueng, jimeuteumong ngon Saidina, lala jamoe pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyata tameunan mantong mak meutuwah, nyan lam rumoh tangga tanyoe, ubena bahaya-bahaya hana ijak padahai. Bak rumoh tadi, teungoh japai, toh bateue seumayang. Peurtama phon tameututoe, keudua buet le takeurija, keulhèe makan, keupeuet minum, limong takhém meusuara, keunam najih rhot bak jasad, teubuka aurat tujoh peukara, meukeulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoga, meu-ubah niet lam seumbahyang, 10 hilang udhu gata, 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah takheun dua. Nyan peue bateue seumayang. Nyan rumoh nyan mak meutuwah. Han jiék ie raya, ie ubit leubeh-leubeh han jiék. Tsunami idong. Keunan keujadian mak meutuwah, pakon ie ateueh laôt keunan hana keunong. Keudeh keunong, keudeh keunong, meunan-meunan. Nyan bandum bak Allah. Nyan mak rumoh tanyoe hai tamong pancuri, keucuali aneuk pancuri. Nyan pun hai tamong jikai wewe rumoh. Nyang keujeuet mak meutuwah, meunyoe thong nyang apa kheun tipoh nyan leubeh aman lah arah nibak mara bahaya. Itot han tutong, leubeh-leubeh hana itot. Sabab manusia ureueng nyoe teungku lalau. Geubri ileumèe lé Allah, geubri nyoe, geubri jéh, geubri harta sigohlom giok. Ureueng ramé-ramé jak cok giok, jak cangkôi giok. Nyan sehingga aneuk jaroe hana teupeugah, "Ji peue ikot?" Peue peue jak piôh teuma. Giok geubri. Padahai giok nyan teungku hana peunteng, nyang peunteng dua aneuk batèe, bak ulèe sineuk, bak iku sineuk. Batèe jak. Tapi geubri giok teungku, uma lagoe incin teungku, meuribèe-ribèe gagang meujuta teungku. Nyan teungoh meubiet teungoh asa incin poh 3 malam hana éh, tuboh tan sapeue tan. Imam nasa, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Imano ibu? Mana? Meusa budoe, tamupèe tan. Ureueng seumayang lam gampông, paham nyang, Teungku Imum bineue leubeh bangai. Kheun Teungku Imum, nyoe meunasah nyoe, ipeugah lé awak nyoe, ci keu geutanyoe dua tu. Jih lé ipeugah ka lheueh meuijak tan. Kan cukup sering ureueng nyoe nunggu, bang geutamong sidroe ureueng jak seumayang. Peue tu? Nyoe, hana watèe nyoe, apa? Nyoe magok ni. Bang geutamong peue, keuneuk seumayang, peue soe dai imum, beungi-ngi imum hana tu. Hai droe nyoe dah, kok makai imum, cuma ka jih. Beukadang, hanjeuet, memang kudang lôn imum, kuteupur jok dah. Nyoe na imum, kuteupur. Beukar, ini aku saban ni. Mana? Ini apa, apa dah orang? Ka na ikeu teuma nyoe, ini nyoe baru pun. Ibu bang, tuan ceramah. Meunoe dong, tu nyoe. Nyoe kan, bèk daleh-daleh tu, kok. Peuet macam, masing-masing keudroe. Droeneuh keudroe, dak salah droe, salah droe. Droeneuh keudroe, droe meunan salah, salah droe. Ka seumayang maséng-maséng keudroe, nyan kan kapak jih. Nyan ladôm teungku, na nyang kawi bak rumoh, na nyang hana meusoe jadoe. Nyan ka pala tu. Na nyang gampông teungku ureueng maté hana meusoe manoe. Nyoe nyang hayu dalam. Mau maté hana meusoe manoe. Akhé bu ureueng maté nyan ka lheueh uroe ka geuéh, hai geuéh lé. Manoe uroe. Buku tapreh lom. Maté di ka baroesa ka ureueng manoe dah. Ya tapreh ureueng manoe maté di kamoe. Ah, tapi keupan bak krek keudroe, keudroe. Ah, mau bak krek keudroe, ah, baroesa ka maté bu. Mak mu jak droe, hana soe jak, jak droe. Inoe han deh wahai tim. Ikheun ka kaju peugah-peugah hantu tahu kan. Kenapa ni? Dok na kenapa ni? Berat apa enggak? Yang betul dah benar. Hai buku dah bohong yang dua. Kan kabar penuh. Ah, le 15, bulan 20. Mai paling penting malam nyoe nunggu. Ilong nunggu buka. Kadang-kadang na watèe laén, goe buka ilong nunggu. Yang kerja malam nyoe kebersamaan tanyoe nyang göt. Balèe-balèe buet tapeubi. Bèk tahina-hina ureueng nyang buet. Ah, saban ladôm teungku, teungku meusti ka geubloe moto ikheun. Eh, teungku peue moto-moto tadi? Peue na teuma ngon bumu. Makajih teungku beugeulai tangan. Nyang ka galak ureueng ata geuwé tangan, ih, geuna, ipok-pok jaroe ureueng. Teungku hana na péng. Nyang keuh jeuet teungku-teungku nyang na péng, bèk geubloe moto. Karena meunyoe moto hana lam bumu. Lampu jih dah, até keuneuk tangan kan lo. Até keuneuk maté, nyoe maté-maté kan, apa tahu dia tangan dalam. Cuma ka kuhuru oleh baju. Malah, makan bangai. Nyang jadi mak meutuah, nang dalam mantong, bèk buka koyang tu. Ilong hana malem. Tapi dibilang lah, Nyan lôn dakwah, ikeue Abu Mustafa ka lôn dakwah, ikeue Abu Lamno ka lôn dakwah. Peutawoe teungku watèe jamaah haji, nyang jak haji peuti Abu Mustafa lôn ceramah. Nyang meusaho-saho teungku biar Abu nyoe kadang-kadang bak lôn di. Nyang meunan pun, lôn kalon mak, ureueng nyoe lôn kalon mak. Ngon gara-gara lôn jak dakwah, lôn beuet na ileumèe bacut seukeudar teungku dah cukup jaroe jimu. Lôn mak, lôn jak u Arab thôn 2008. Jiba lôn teupie hadé. Teumasok lôn di barat lôn. Inoe Abu Utsman Mim, dua. Tamah keudeh Abu Hasan Cigiri lhèe. Lhèe lôn mak peumimpin teupie hadé. Trok keudeh mak Abu-abu bak lôn yue. Watèe di Mina kheun Abu, ha, kan meunan bak droe yue. Ha, Abu Utsman, bak droe yue. Lôn peugah mandum, lôn bimbing. Ka leupah. Nyan jak woe ba bibu woe bipèng. Alèh lôn jak lam umrah ka meukali-kali. Nyang baroesa ka lôn jak, nyang baroesa ka lôn jak. Nyan teuk 2000, nyan teuk tanggal buleuen 3, tanggal 26 beurangkat lom. Jamaah na seutôt lôn. Nyan meunan peue? Nyan mantong lôn dakwah teungku mulai Karawang, Cikupa, Tangerang, Yuang Bogor dan Karawang. Nyan nyang beuet Muammar, ho dakwah lôn. Oh, teungku malah jamaah nyang baroesa lôn Karawang, geuseutôt umrah lagèe lôn. Nyan kapai teungku ka meuploh-ploh jeuem teungku. Ka meunan-meunan lé kapai, sampoe u Batam teungku. Alèh tadakwah lom, tajak keunoe, tajak keudeh. Nyoe takheun secara kasar teungku, meungon bunda i rumoh na meurumpok mayang nyoe. Pajan tujuan mayang tu? Bak gob di. Meunyoe toe-toe beujeuet lagèe mana nyoe, lawan meurumpok beujeuet. Mampoh lé rumoh poh peue, mampoh lé poh peue, ka lén mayang. Lén mayang, lé meugreb, lé ija. Nyan na ka poh lé rumoh peue, ka na hawa na keuneuk deuem dapak. Hai meupeurumoh droe na mayang beujeuet, nyang bèk peurumoh bak jih, poh. Maka, bèk payah tanya, nyoe meunoe bèk keuneuk usaha, ya. Bèk meunyoe jih dak keuneuk. Ha, ka trok. Hana meunyoe ho, ya. Ya, tak kira ni, Kak. Maka, ya, kita apa mau dah. Ya, yang perlu. Ya, yang penting bèk dua. Ha, mana bèk dua mana? Tajak keunoe, tajak keunoe, bèk keunoe. Nyoe mana tu? Nyoe aneuk amak meutuah. Nyoe aneuk saleh. Aneuk saleh kan taboh nan saleh. Nan ada main ju. Keupeue taboh nan saleh? Saleh péh peuneuruek, uroe péh malai tu. Peue taboh nan main? Main ruai-ruai, doa dan tabak, tulak nan main. Nyang keujiek nan mantong mak ibu hana kot. Nyan cinta keu Nabi. Abdul Muthalib mak geuboh nan aneuk, geuboh nan cucoe Muhammadun. Geuboh nan Muhammadun, dia tambah-tambah. Apa? Geuboh nan cucoe droe Muhammad. Meunoe, maksud lôn, cucoe lôn puji-pujoe-pujoe lé ureueng. Isim maf'ul. Hamada yuhamidu tahmidan, fahuwa Muhammadun, zaka Muhammadun. Isim maf'ul. Alladzi dipujoe-pujoekan manusia. Nyang keujiek Nabi Muhammad kon tanyoe mantong pujoe teungku. Trok bak lat bata kaya batèe leumo kaméng manok asèe. Ini itu gajah kuda leumo cakèe, boh jôh, boh beulangan, boh jamèe. Apa lewat Lalap bijéh putéh, uroe malam putéh, itam inong agam cungok kureng. Trok ka cungok kureng, tujuan Nabi tu. Ada meukapan tu Abu Lahab, Abu Jahal, Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Salul. Weh, mak geulepak lah ulèe tu. Kheun Abu Lahab, kheun Abu Jahal, beukah, nyan tanyoe pun hana deungoe lé gob. Beuh, Muhammad nyan na beutôi.